Lenpu hi kum 15 chapang ahin, anu le apa toh ama bouseh hitia chu chengkhom u ahi. Sopi dang jong aneipon, anu le apan chapa chang khat a anei hon, angailut mama jing hon ahi. Lenpu te chu mi hausa tah te ahiuvin, nei le gou imacha kivat lou hel ahiuvin, hinkho nomtah a mang ahiuvin ahi. Hitia kipah tah a ahin jing lai un, nilhah khat chu amaho insunga din kikhelna nasatah ahung lhung tan ahi. Lenpu chu aloi ho khat birthday party a che ahin, jan ahin anu le apan aloite in a kon agapui lhonin, hitichun in lam ahung kile tauvin ahi. Lampi ahin jot jing lai un, photlot khat hin hoiya kon hungdoh ahi jong kiheman louvin, lampi a chun numei khat hi ahung phei in, Lenpu pan jong gari brake jong man man talouvin, numeinu chu atat kha tan, chukeu hilouvin, agari u jong akipei in, lampang a thingphung chu atat khauvin, apetpet in, amun a chun Lenpu nu le apa jong athi pai lhon tan. Hiche lampi hin pal numeinu jong chu athi pai pai tan ahi. Vangphat umtah in Lenpu chu car nunglang seat a tou ahi jeh in, ama chu asuh chodoh in ahi. Anu le apa athi tah jeh in, Lenpu chun inko koima anei tapon. Insung mi anei agou u vekol ding jong koima aneilou ahitai. Lenpu pa hin sopi numei khat ana nei in, ama chu ji neidoh a, mun chom a ajipa toh ana cheng ahitai. Lenpu in ani le agang tailou kineppi ding aneilou ahitai. Hitichun Lenpu jong ani le agang koma um din, ani le agang chenna lam a chun ache tan ahi. Ani le agang chu mi phatah ahina lhon bana, amani chu cha nei theilou ahi kit lhonin ahi. Hijeh chun a upa chapa Lenpu chu amani cha bangbanga akisin lhon ding chu akipah lheh lhonin ahi. Langkhat a Lenpu jong gollhang doh til ahitan, ima jouse ahe in, hinlah lampi dang aneilou jeh in, ani le agang koma aumlou theilou ahitai. Ani le agang vang genthei tah ahi lhonin, amani chenna hi mi hausa tahtah ho chenna khopi sunga kon gamla tah ahin, gammang thimlah khat a in nomtah khat akisah lhon a cheng lhon ahin, koima toh kinah kibou, kiseiset, kidemto ti ho jong umlou. Hitia chu achangseh lhon a lungmong sel a cheng lhon ahi. Lenpu vang hitobang in a chun alungmong theipon, in hing in kom tia sei ding koimacha aumlou toh, alangkhat a anu le apa pul adou toh alungmong thei himhim pon ahi. Anu le apa angaina jong akibe cheh jotan. Ahinlah ani le agang chun theitop soh in alhamon ji lhonin, lungmon mo a aum khah ding anom lhon pon, akipana thei ding angaito jing lhonin ahi. Ol ol in Lenpu jong ahung lungmong dom tan, amaiya kipana maisu ahin pu thei tan ahi. Ahinlah anu le apa angaina vang amang thei himhim pon ahi. Jan khat hi Lenpu jong jan a a imu in nomtah in akicholdo in ahi. Hichun ahung kinkhang in ahile, window ana kihong chu amun, aga vet pai le, window jon a polam a mi khat adin a, ahin vet chu aga mun ahi. Hitichun ama jong, kamitlha maimai hinte tin, amit anu in avel vel a avet vang in jong amu thotho in ahi. Hiphat chun ama jong akicha behseh in alupna a kon chun pon akikhu khum in, tikithing pumpum in aguh in ave in ahile, hiche polanga ding chu amang dih pon, phat chomkhat jousen hin, hiche athilmu chu ol ol in ache phei in ache mang tan ahi. Achedoh jou chun Lenpu jong akithou in, window chu aga khah lha in, kichatah in alum kit tan ahi. Ajing jingkah in athilto ho chu ani le agang aseipeh in ahile, atahsan lhon pon, hiche in a hi akum kum a kana chen lhon ahin, hitobang thil chu asuh khapoi tin aseipeh lhon in ahi. Hiche lai mun hi mun phatah ahin, namang se jong hi khat hinte atipeh lhon in ahi. Ahinlah Lenpu in vang athilmu chu amu mong mong ahi. Ajing jan in Lenpu jong imu dinga alupna a alup jing lai in, a room sunga chu mi khonung ajan, mi khat vah lele hile akilom in ahen ahi. A room chu athim jeh chun koima amu thei pon, ani ahisah in, Heni, tin aga kou in ahi. Lenpu jong alupna a kon in atoudoh in avet le, athim lah ahi vang in, kichih beh ahi jongle amu thei in, athilmu chu asam asao in, numei ahi chu ahen, ani hitei ding tin, Heni, nang nahi ham tin aga kou in, hinlah iman ahin donbut pon ahi. Chuphat chun Lenpu jong akicha tan, thipbeh chan ave ve jing tan ahi. Chomkhat seh jou in ahung kihei in ahile, ani ana hi tapon, ahitia jong amu khah lou mihem. Amai ho chu akeh chet chun in, amit jong abonchan akang in, amai thisan akai dim jing in, Lenpu umna lam ahin ngailut phat chun, Lenpu jong akicha behseh in, salam in athat in, khohelou in tol achan alhu den tan ahi. Lenpupen gin chu ani le gang in aja lhon in, ahin del lut lhon le, Lenpu chu khohelou in tol a ana kijam in, iti akou lhon vangin kho ahe tapon. Sottah aboipi lhon jou nungin kho ahin hetan, ahinlah Lenpu maiso chu tijat nan adim in, ani le agang jong alungdong lheh lhon tan ahi. Hiche nia kon chun Lenpu chu jan le a imu ngam ji tapon, imu theilou in mitsin dicha jong angam ji tapon ahi. Hichun atahsa atongkha lheh in, adam theina asukha lheh in ahi. Masanga bangin jong apao tapon, aumdan ho jong akikhel lheh jeng tan ahi. Ani le agang jong alungdong lheh lhon tan, hitia aum chu ave jou lhon tapon ahi. Ahuhdohna dia imacha abol thei lhon lou chu na asa lheh lhon in, amani cha mong mong alhaso lhon bangin agel lhon tan ahi. Hijeh chun thempu ahilouleh themgao koma pui a vetsah ding ati lhon in, hitichun thempupa komin apui lhon tan. Thempupan jong Lenpu natna jouse akholsoh kei in, ani le agang kom chun aseipeh tan ahi. Lenpu hi anu le apan adalhah a kon, anu le apa angaina sang val in, chujeh a hi alungthim kisuh lou, angol banga umdoh ahitai, atin ahi. Hiche ho jeh a chu thil atah hilou ho jong lungsung suhto a, atah banga amu a, agel ji ahi. Hichun thempupan jong damdoi ajihpeh in, hiche ho jouse hi niseh a phatecha nanehsah diu ahi. Achuti louleh Lenpu hi hitia hi lungngol doh paipai thei ding dinmuna um ahitai, atin ahi. Ani le agang in jong masanga sangin hoijo cheh in avekol lhon tan ahi. Niseh in damdoi phatechan kitup in anehsah lhon in, ahinlah vangset umtah in Lenpu natna chu aphachom deh pon ahi. Jan khat chu Lenpu agangpa chu nasatah in ahung dammo tan, hijeh chun jan khang hijongle ani chun hospital a apui tei angai tan ahi. Lenpu chu a imut pet ahijeh chun ani chun atho khang nom pon. Atho khah kit le anung imut lhah kit theilou ding kichatna in, tho khang lou in kot akam khum in hospital a din adalha tan ahi. Lenpu in ani gari gin chu agah ja man in ahi. Hichun ama jong ahung kithou in ani le agang akou le ahou tapon. Hichun in a chu achangseh a um ahi, ahin hedoh tan. Lenpu chu akicha cheh kit tan ahi. Jan khat a amunu chu ahung kit ding ahi ahe in, tujan vang koima ahuhdoh ding umlou ding ahi tin, kingaise tah in tija pum in lupna chunga chun pon akikhukhum in aum tan ahi. Akichat val jeh chun atahsa jouse jong ahina ding banga aumdoh tapon. Ahai lhung but tapon ahi. Hichun alulhun a alou chu ahol in, lou chu neh ding agon ahi. Ahinlah alou jong amu jou kit tapon. Aninu in mun chom khat a akoi hite inte atin ahi. Hichun ani le agang lupna langa chun kicha pumpum in athanei sunsun in alhai in alou ahol vangin amu jou pon. Ajona in almirah sunga chu akoi hite inte tin almirah sung chu vet ding atin agah hon got laitah in, hiche thilhanu chu ana um jing khale tin agah ngaiton, ahung ngam kit pon ahi. Kicha lheh jongle alou theilou, alou muna tei ding angaito ahijeh chun kicha pumpum in ahung tan ahile, almirah sunga chun hiche thilhanu chu alu sehseh ana um amu kit tan ahi. Lenpu jong akicha val in anung lhuh leu jeng in, ahinlah agah vel thah vet kit in ahile, mihem luchang tahtah hilou, semthu maitom bou ahi chu ahin mudoh tan, ahedoh tan ahi. Hitichun Lenpu in hiche athilto ho jouse chu ani le agang bol ahi dan ahin hedoh tan ahi. Ajeh chu ani le agang ngaito a chu Lenpu hi hitia hi lungnat kichat a thisah ding, anei agou anu le apan adalhah peh jouse kilah ding ti hi ana gontoh lhon ahi. Chuche jan chun Lenpun jong ani le agang in chu adalha tan, police a complaint abol in, hiche lungthim phalou ani le agang chu amatsah tan ahi.